Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji la khobor koi dibo bola ase. China pra tu hoile koa ase, US, UK aro Australia takhan tu hoile galat rasta te aro bishi dangerous path koa ase, bishi khatara laga rasta te jai ase ena koa ase. Etu tu takhan tinjon pra nuclear powered submarines laga deal kura piche te China pra koa ase. Australia pra Monday te announce kurishe koa ase, panchta US pra nuclear powered submarines bana laga kinibo ena ase, aro notun model US aro British technology ke sath aro banabole koishe koa ase. China pra tu hoile etu Western allies khan etu khan tinta countries khan logote accuse kuri ase, etu khan tinjon pra arm race, etu kun logote bishi khatarnak banduk hoile bom ase, etu competition kura nishina. Etu kura laga tu, etu kuri dibole laga kam kuri ase, etu khan tinta country pra tu enaka China pra tu koa ase. Government pra tu hoile phone makers khan logote pre-installed app khan delete kuribole paria laga kuribole nimite force kuribole ase ena koa ase. Phone bana laga company khan logote government pra kobo ena koa ase, kuntu moikhan notun phone kina time te agete pra etu apps tu hoile download kurina thake moikhan pra nahoina. Etu tu pre-installed apps khan, etu tai laga device te, etu cell phone te thakia laga tu, etu tu moikhan delete kuribo napari thake. App Store nahoile Play Store te pra download kuribo laga nahoile. To etia tu makers khan logote kobole ase, etu bi delete kuribole pare laga tu kuribole nimite kobo ena koa ase. Congress leader Shashi Tharoor pra tu hoile koa ase, 2014 piche te pra India te politicians khan laga against te ED laga cases tu hoile Enforcement Directorate khan pra politicians laga against te action lua laga, raid kura laga etu khan tu charta guna pra bishi uthishe enaka Shashi Tharoor pra tu hoile koi ase. Tai koa ase, Prime Minister Narendra Modi led government power te aha piche te center te etu hoishe ena koa ase. Tai koa ase, BJP laga rule bhitor te etu surprise nahoi, asurit laga laga eku nai kila mane 95% nishina target tu opposition laga politicians khan hoile opposition laga party khan logote target kurishe ena tai pra tu koa ase. Yate tai pra kunba mention kura ase, RJD laga Tejasvi Yadav aro BRS laga K Kavita, etu khan etia ED inquiries face kura ase, aro AAP laga Manish Sisodia ED custody te ase. Etu khan mention kurina koa ase. Kuntu ekdin agete Assam te class 10 laga paper tu hoile leak hoishe, etu la connection te 22 manu nishina detain kurishe koa ase. Mane arrest kurishe eta nohoi, etia tak tu hoile bi huda hudi kuribole thuria etu koa ase. Tate teachers aro students khan mili kena ase ena koa ase. Kun pra galat kurishe etu khan ke tu thurina action lobole ase. Etu tu aji sham tak tu janabo para nai. Hoile bi aji sham tak 22 manu teachers, students khan mili kena detain kurishe enaka khobor ahi ase. Report hisab te koa ase, Thailand te ek hapta bhitor te thakila pra nearly 2 lakh manu khan nishina hazardous air pollution hua nimite hospitalize kuri dishe koa ase. Yani hawa bia letra ola nimite 2 lakh manu nishina khali ek hapta bhitor te pra hi hospitalize kuri dishe ena ase. Etu tu hoile industrial te pra, industry dangor dangor te pra dhua bia ola laga, aro agriculture laga burning, kheti khan te jola laga, aro gari khan te pra enaka dhua letra khan ola, etu khan sob mili kena olai kena hawa bia hua pra ase ena koa ase. Aro 13 lakh manu khan nishina etu laga sal shuru phale pra bemar hoishe koa ase. Khali etu air pollution hua, hawa letra hua nimite enaka koi ase. Uttar Pradesh laga Aligarh te ekjon manu pra tu hoile tai laga maiki ke inappropriately dress kura nimite morai di kena ase ena koa ase. Etu piche te etu manu ke tu arrest kurishe koa ase police khan pra. Etu mane tai pra khushi napa laga dress thalia public te enaka tai sorom ase, etu pra enaka dress khata khata kotha kotha ki ki etu gao dikhi na kapra khan thalia etu nishina la type thalia tu nathalibi nathalibi koina tai laga maiki pra tu namani kena thali thakia nimite tai la mota pra tu chaku pra etu tai laga kola te mari di kena morai di kena ase ena koa ase. Etu piche te etu mota ke tu thurishe koa ase. Etu tu hoile koa nishina ajikali notun notun dressing styles khan olai na ase. Etu khan laga nishina laga koi ase. Hoile bi etu mota tu nabuja hobole pare ase. Nahole tai jon majo te misunderstanding thakia nimite etu nishina hoishe koa ase. North Korea Kim Jong la country pra tu hoile jali Tuesday te bi duita missile tu hoile mari kena saishe koa ase. 3 din bhitor te pra etu pra duita wala test kura tu report hoishe ena koi ase. Pakistan pra tu hoile 146 Inter-Parliamentary Union Assembly Bahrain te India laga against te koa aro Kashmir issue la opor te koa laga opor te India pra koishe koa ase, Pakistan tu hoile dunia sob pra jane ase terrorist exporter khan ase koina. Yani dunia te terrorist khan tu Pakistan pra export kure bikai, nahole tate pra banai terrorist khan tu, etu nishina laga tu koi kena sorom khelaishe koa ase. India pra koishe koa ase, Pakistan pra etu laga platform, etu laga moka takhan pra use kurina Jammu and Kashmir laga issue opor te misha mishi nahua laga dunia ke kobole koshish kuri ase enaka India pra koi ase. IMD kunu tu India Meteorological Department koi, etu khan pra India te barish giribo na, na dhup maribo na, gorom hobo na, thanda hobo, hawa maribo, etu predict kuri thaki, etu khan pra koi ase. Etu saal 2023 tu hoile sobse gorom summer moikhan dikhibo paribo, na hoile experience hobole paribole nishina ase enaka koi ase. Halaki moikhan Nagaland te tu iman gorom nahoi hoile bi India laga alag alag states te tu gorom pra bi bishi manu mura tu moikhan khobor tu huni thake. Aji kali kun tu Maharashtra laga Nashik te kheti kam kura manu khan pra etu piyaj laga dam bishi kamti hua, takhan dhali kena ugai na bikai lua tu munafa olop bi napai koina protest kuri thakishe. Etu laga tu continue protest kuri ase na ase. Aji bi thousands of farmers khan, kheti kam kura manu khan tu Mumbai side phale etu price issue la opor te protest kuri na takhan thing pra ja laga tu report hoishe na koa ase. Government pra koa ase Gujarat laga police khan pra khali ek saal adha bhitor te ekla pra rupees 5300 crore laga dam nishina drugs tu hoile seize kurishe koa ase. Koa nishina etu tu khali ek saal adha te pra hi koa ase. Etu pra bishi thura laga moikhan report huni thaki ase. Kile mane Gujarat te Afghanistan, Pakistan alag alag jaga pra ship khan te pra, boat khan te pra enaka ane laga tu bishi report huni thake. India te drugs aha tu Gujarat, Punjab, Jammu and Kashmir etu phale pra ahe. Aru etu dusra country te pra aha tu Mumbai, Delhi te ahe hoile bi etu khan te tu almost thura hi thuri loi. Gaon bhitor te ane laga bi thuri loi. Aru Myanmar phale pra aha tu moikhan sob jane ase, etu moikhan Nagaland, Manipur etu phale pra hi bishi ahe. Aji kali kun tu purana laga Pakistan Prime Minister Imran Khan ke dhuribole nimite bishi dangor jhamela hua ase. Aji bi police khan pra tai laga residence osor te ahina bunduk khan bi maria tu shuru kurishe koa ase, bunduk bishi marishe koa ase. In fact, kile mane tai laga supporters khan pra etu tai ke dhuribole nadia nimite. Aji kali bi police khan pra tai ke dhuribole pura tai la ghor round hoi ja piche te tai pra ekta video banaishe, kuntu te tai pra koishe, tai laga public khan logote koa ase, moi ke jail te dhali dile bi, nahole moi muri jaile bi, apni khan bhoi nakhabi, aru moi nathakile bi apni khan fight kuribi. Etia government thakia laga, etu khan laga slavery, etu khan laga nokor apni khan nahobo lage. Hosa nimite khara kuribi na tai pra ekta video banaishe. Aru etu piche te bi bishi dangor jhamela ase, tai la supporters khan pra tai ke dhuribole nadibole nimite etu police khan logote bi jhamela kurishe. Aru aji bi tai ke dhuribole aha tu tai la ghor bhitor te bi etu bishi dangor jhamela hua karne police khan pra bunduk bi marishe koa ase. Aji rati dhuribo ena koishe koile bi, akali tak tai ke nadhuri kena rukhabole order aru dishe na koa ase. Kile mane bishi dangor tate jhamela hua nimite eneka koi ase. Age te bi tai ke dhuribo eneka koishe koile bi etu tu court pra tai ke dhuribole de pra mana kurishe. Hoile bi aru judge ke tai pra dhamkaishe, biya kotha koishe ena hoina etu la opor te non bailable arrest warrants tu hoile issued kurise. Etu piche te etu dangor jhamela hua ase. Report hisab te koa ase, India te Reliance Jio, Airtel etu khan pra 5G tu hoile aggressively etia roll out kuri ase koi. India sob cities te anibole koshish kuri ase. Etu nimite March 2025 pra, yani aha 2 saal 3 saal te pra tu hoile 300 million subscribers tak punjibo koa ase. Etu India te 5G tu, yani 30 crore users khan nishina hoi jabo 5G tu eneka hoi ase. Etia India laga government pra tu hoile China laga border phale infrastructure laga projects te bishi priority di kena kam kuri ase na ase. Bridge khan nishina, rasta khan nishina bana khotom na kurina thakia etu khan tu etu jaldi khotom kuribole koshish kuri ase aro thama tham kam tu kuribole di ase na ase. Kile mane koishe koile koa nishina China aro India tu kita jhamela olabo najane. Etu nimite China tu pura tayar kuri ase, tai bole tam bi gari rasta khan sob banai ase, bridge khan bi. Tu India bi etu border phale develop kuri ase aro tate kam kuribole thake tu lagatar jaldi hi kuribole di ase na koa ase. Bangalore te ekjon mota manu pra tai tu IPS laga officer ase koina bishi manu ke loot loi kena ase koi, thokai loi kena ase na ase. Aro etu manu ke poisa thokai lua la tu hoile hotels khan te, party khan te phelai kena berai kena ase na ase. Hoile bi tai ke tu thurishe ena koa ase. Chale Tuesday te Punjab laga ekta factory te bishi dangor jui olai na tinjon kam kura manu khan morai dishe koa ase aro duijon bishi bia pra jokhom pai kena ase ena koa ase. US laga South Carolina laga Republican lawmakers khan bishi pra kun pra abortions kuribo etu khan ke death penalty dibole de etu support kuri, endorse kuri ase ena koa ase. Yani etia tu US te poila laga law change kurina koa nishina abortion tu bishi states te etia ban kuri dishe. To etu South Carolina te tu hoile lawmakers khan pra etia tak tu law tu banai nai hoile bi bishi lawmakers khan pra endorse support kuri ase koi. Kun khan pra abortion kuribo, bacha etu pet te thakila phela etu kuribo, death penalty dibole. Etu kun tu phasi kurina mari, etu nishina dibole bi etia endorse kuri ase na koise. US te bi etu la opor te pra ja sal bi bishi dangor jhamala hoile apni khan bi jani ase. Maiki khan pra etu protest kurise, etia bi kuri ase. Tahan la body ase, tahan la jiwan ase, tahan la khushi ase. Tahan ke rights dibo lage ena kurina protest kuri kena aise. Hoile bi bishi states te etia etu illegal kuri dia, ban kuri dia la tu khobor ahi ase. Aji Wednesday din te alag alag opposition party leaders khan pra tu hoile parliament te pra Enforcement Directorate phale protest kurina march kurina jaise koa ase. Etu Adani issue opor te, Adani Group logote kuntu fraud allegations thali kena ase, etu la opor te investigation kile na kore, etu la opor te kile chop chop bohi ase koina etu laga against te awaz uthai na march kurina jaise koa ase. Russia pra ekta notun law banaise na ase. Etu la law hisab te kun khan pra etu Russia pra Ukraine logote invade kura laga, Ukraine ke khitabole koshish kura na hoile Ukraine chini lobole koshish kura ke etu thik nai koina ena awaz uthabo. Etu khan tu Russia laga citizenship te pra hatai dibole nishina ase ena koa ase. Etia la law hisab te tu Russia laga sipai logote kun khan pra tahan thik nakore, galat kuri ase enaka kobo, etu khan ke 5 saal tak jail di ase koi. Aro etu la related te false news dise koile 15 years tak jail dibole ase na ase. False news mane tahan etu khushi pa nai koile, government la against te khushi koile apni etu galat kurise koina bi jail te thali dibo pari ase. Etu nishina law banai na ase na koa ase. Ekta report hisab te koa ase, Russia laga sipai khan tu etia Ukraine te bishi loss hoi ase. Sipai bi muri ase, bunduk guli, bomb, thun sob loss hoi ase. Russia na Ukraine bi etu nishina bishi muri ase. Tu enaka te Russia pra tu hoile maiki laga prisoners khan, kun khan tu hoile Russia te maiki khan jail te thaki ase, etu khan ke bi war kuribole Ukraine te pathai ase enaka report hisab te koa ase. Aro Russia la sipai khan pra Ukraine te ekdam nahoa laga maiki khan logote anyay kura laga tu moikhan report tu huni thaki ase. Aro bi ekjon 4 saal laga maiki bacha ke galat kam, galat bhabana pra diktar dise koa ase, aro tai laga ama ke etu bacha aro etu maiki laga mota osor te pra gang rape kuri dina ase enaka etu bi Ukraine pra claim kuri ase. Etu hisab Russia pra Ukraine logote invade kura shuru kura piche te bishi incidents hoise koina report tu ahi ase. Hoile bi Russia khan pra tu etu tu nahoi ena claim kuri ase. Aji laga khobor imana thakishe. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, episode, stay strong, stay safe, pray for the world. Koknale.